Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilaihi wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumiddin. Amma ba'd. Fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bi taqwallah wa ta'atihi la'allakum tuflihun. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Segala puji untukmu ya Rabb, Zat yang maha besar, pencipta dan penguasa alam semesta. Segala puji untukmu, Engkau yang maha suci dalam sifat dan zatmu. Segala puji untukmu, tiada Tuhan selain Allah. Tiada sesuatu yang setara denganmu. Wahai Rabb yang maha rahman dan maha rahim, pada hari yang fitri ini kami bersimpuh keharibaanmu untuk memuliakan asma-asmamu melalui takbir, tasbih, tahmid dan tahlil sebagai komitmen ketauhidan dan keteguhan keislaman, keimanan, keihsanan kami kepadamu. Sekaligus kami belajar untuk menjadi hamba yang pandai bersyukur kepadamu.